Sævar Benónís, Jóhann Guðlaugs, Gauti Möller, Geir Evert, Ingi Már, Eðvald Orri, Sigurður Gýmir, Andri Már, Jón Þór, Telma, Ingvar, Guðmi Elíasar, Jón Vilberg og Gunnar Guðjóns. Í Sigurður Götumýraflokki, Brynjar Jökull efstur, þá Helgi Heiðar Jóhannesson, Sigurður Gunnar Vilberg. Þetta var lokasjó! Þessum bíl leiðist ekkert í tímaþraut. Engin læti í endaliði, bara ljúft.
sér. Það nóg. Þessi bíl náttúrulega eins og ballettdansmær í brautunum. Og andra leiðist nú ekki að og það er enginn að æsa sig í endalið. Saman Ingimundar að ráfa hér um. Stefnir nú svo sem ekki í því að hann sé að fara að setja Skjaldborgs eitthvað í hættu, en ágætis rönn enga síður. Og í gegnum endalið, vel gert Jónsi. Skella sér svo í endahlið. Vel gert Gunni.
Vel gert. Hann vissi. Þetta lítur vel út hjá honum, aðeins þarna. Svo kallar hliðarspor. Gegnum endalið. Hann var að leika sér hana með afturbeygðurnar. Hér kominn samkeppnishæfur tími sýnist mér. Þetta gæti orðið áhugavert. Tíminn til að vinna er 36,7. Guðmundur Elíasson fór 36,9. Það eru 2 sekúndur brot sem skilja að þarna 2 eftir menn. Ingvar gæti verið að skáka því hér. Andri Már ætlar að taka hér besta tíman, það er nokkuð ljóst. Sjáum hvað Draumur gerir. Já, Gímsi leikur sér að afturbremsunni eða afturbeyjunum. Andri Már náði ekki að skáka. Sýnist okkur nokkuð eins og Gulli ætlar að taka tíma. Sýnist það.
fór það. Full mikið kapp eða full mikið láta fyrirtæki sínu á framfæri. Þá er alltaf gott að auglýsa á botni torfærubíls. Lightfoot hendar vel í tímaþrautir. Gegnum endalín. Let's go!